nou bilten milye lazournen pour sa Zedi le 27 Out. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel apremidi, Konsey Minis i donn son laprouvasyon lo en prozedlwa pour sistenm ladres nasyonal. Bann etidyan ki pe al swiv zot letid Malezi i partisip dan en rankont avek bann konsernen avan zot depar. Aletranze, apre en linondasyon Nepal ki'n afekte son pep, Prezidan Herminie in anvoy en mesaz solidarite. Annou vwar bann nouvel an detay. En prozedlwa lo en sistenm ladres nasyonal pe ganny finalize avan ki i al devan Lasanble Nasyonal. E sa i vin la ki Konsey Minis in donn son laprouvasyon an prensip lo sa prozedlwa ki dir pou ede amelyor travay servis piblik, lafason ki bann lotorite konsernen i reazir anver bann sitiasyon dirzans e osi lafason ki later i ganny administre, parmi lezot. Se dan en konferans lapres bomaten ki Vis Prezidan Larepiblik, Sebastien Pillay, ti fer sa lanons, letan ki i ti pe koz lo bann diferan desizyon ki Konsey Minis in pran dan son rankont yer. Vis Prezidan Pillay in osi fer resorti ki pou annan kreasyon en departman apele Sistenm Ladres Nasyonal ki pou tonm anba Minister Gouvernman Lokal e Zil Pros. Sa addressing system i pran kont kote ou ete, ki mannyer nou kapab annan nou en striktir modern. E currently, nou postcode nou i 0000. E nou ti a kontan en postcode. E i annan landrwa lontan nou pa ti kapab order en keksoz. So, se pour sa rezon ki travay in ganny fer pour etabli sa. E nou ti deza prezant sa avek lapres, son premye iterasyon travay, e la i pe ariv finalizasyon. E gras a sa travay ki sa National Addressing System ki nou'n kapab anmenn sa proklamasyon bann semen primer lo La Digue e serten semen segonder. E sa departman i neseser, akoz i annan landrwa i pou ase fasil pour etabli li, dan bann nouvo estate, par egzanp, ki swa Perseverance, swa Roche Caiman, kot ou'n fini set out bann nimero lakaz, be pou annan bann distrik, e mon konnen zot in travay bokou lo distrik Beau Vallon pour etabli en addressing system. Sa travay li menm pa en travay fasil. E nou santi pour dir, dan sa letan ki'n ganny pran pour travay lo la, en kantite zefor in ganny mete. E in involve en kantite dimoun. Mon remersye bann DAs, mon remersye bann MNAs osi ki'n ede, akoz i annan bann nouvo non ki'n bezwen ganny donnen avek bann semen segonder. Nou kapab konnen apepre dan kan ki i pou aparet devan Lasanble Nasyonal? Bidze sa lannen li menm li, e travay lo bidze e kalandriye Lasanble Nasyonal in sanze baze lo en kalandriye normal kot bidze i ganny prezante lafen lannen. E anliny avek bidze ki pou ganny prezante, ou pou annan bann lalwa, osi lalwa finansyel. I pou osi annan bann lezot lalwa ki gouvernman i konsider li enportan pour pase an relasyon avek bann fonksyonnman ki i annan ki nou pou koz lo la tre byento. Alors, i pou within sa kalandriye sa lannen ki nou annan lentansyon pour sey anmenn sa lalwa. Me si tou keksoz i pare, me i pou definitivman selman devan Lasanble Nasyonal, swa sa lannen, swa early next year. Bann etidyan ki pe al swiv zot letid Malezi in ozordi partisip dan en rankont avek Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, Konsila Sesel Malezi. E dan sa rankont, sa bann etidyan in ganny plis dernyen detay lo zot vwayaz, rektifye bann dout, difikilte ki zot pe fer fas avek, e sa i sirtou zot viza, lakomodasyon, parmi lezot. Françoise Main i Sef Egzekitif Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen. Pour sa lannen, premye fwa nou annan en group etidyan ki nou pe anvoy Taylor's University pour hospitality. Zot in konplet zot part of zot letid kot STA. Apre nou annan osi manrmay dan bann domenn, par egzanp, marketing, finans, computer science, engineering, en pti pe. Laplipar nou bann etidyan, in fact, pou konmanse dezyenm semenn Septanm, e apard ki bann kour enzenyer, bann lezot kour normalman i 3 an, pour enzenyer i 4 an. E nou konnen letan bann etidyan pe al etidye aletranze, i annan serten pti difikilte, i annan serten pti keksoz ki pa tonm an akor. Ki mannyer zot ede de sa bann fason? Premyerman, nou fer sir pour dir nou gard bon kontak avek bann liniversite Malezi kot nou annan bann etidyan. So nou toultan, nou annan bann dimoun spesifik ki kontakte nou akoz nou zwenn avek zot tou le lannen. So any issue ki nou rankontre, nou toultan go back kot sa bann liniversite pour sey rode ki mannyer nou pou adrese. Me selman la, an se moman, nou napa vreman difikilte, apard ki i annan manrmay ki pa ankor ganny zot viza, e zot pa kapab travel san ki zot ganny sa viza. So sa i ankor en pti pe challenging. Apre nou annan en pe issues lo kote akomodasyon osi. I annan marmay ki pa ankor kapab secure akomodasyon. E sa i bann challenge ki normal. E nou mazinen laplipar from experience, marmay ler zot ariv Malezi, within en semenn, de semenn, zot in fini sort out sa. E osi lo sa kote kot etidyan i sanz zot letid ki zot pe fer pour en lot pandan letan ki zot pe etidye, en pti pe osi lo la. Sa i en keksoz, an tou ka, ki nou pa ankouraze arive, akoz an premye lye sa bann etidyan zot ti ganny sa scholarship pour al fer sa study ki zot in swazir. So nou pa ankouraz zot pour zot sanze ler zot ariv laba. Nou pa vwar en rezon akoz zot bezwen sanze. Me si par kont zot bezwen fer li, zot pa pou kapab fer li lo zot menm. Zot bezwen touzour demann lazans permisyon. So savedir ki mesaz ki nou le, se ki etidyan i reste lo course ki zot in apply. E si zot bezwen al sanze, zot pa kapab fer li lo zot menm, konmanse san dir nou, zot bezwen touzour esper nou donn zot en approval pour zot kapab fer sa. Lo kote nouvel spor, dan foutbol lekip, Bosco i byen demare dan Championship sa sezon. Yer lo Stad Linite, sa lekip i sok St Michel ki vwar li pe zwe dan Championship sa sezon lo skor 2 lo 1. Me pourtan, sete sa lekip baze Anse Aux Pins ki ti skor premye atraver Fadoula dan 35yenm minit zwe. Me gol par Kennedy e Derrick dan dezyenm lanmwatye ti baskil match dan faver Bosco e fer zot ranport sa match par 2 gol lo 1. E la Bosco i vin selman dezyenm lekip Championship pour ranport son premye match lig apre Revengers. Andrew Bristol, ki chairman lekip Bosco, i dir ki son lekip in met en performans satisfezan dan sa match. Nou lapros se ki nou konnen St Michel i en lig dan premye divizyon. Nou ti konnen pour dir in byen prepare. E nou'n vini avek nou lespri pour nou donn li en hard time. E sa ki'n arive, moman zwe in terminen ozordi. Me selman nou'n mal prepare, nou'n konmans training tar, e nou'n perdi enn de bann zwer kle. Me selman avek sa tim ki nou annan la, mon krwar, avek sa skor la, fale vin Bosco, i a konnen pour dir be Bosco osi i pe compete dan sa divizyon pour en tit. E sa size in anmenn nou alafen nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv. Pas en bon apremidi.